croeso i'r sialens dyfalu'r gan am Dydd Music Cymru 2019. Gyrino gan Tuxedo's Blair. Cywir, da iawn Jim. I fyny a lawr. Fyny, i ffwrdd â ni i... Bonjour. O, rhedeg i fyny. Rhedeg, rhywbeth. Bonjour. Rhedeg i Paris. Trigo trwyno. Trigo meddwl. Ie. Gan ysgol, Paid y ddweud. Mae'n mynd i bod yn mor embarrassing os fi ddim yn gael yn gywir yn Santa. So